Nā, ko tētahi o ngā take nui e taukumekumehia ana e ngā kaitōrangapū i tēnei wā, āe rānei me whakaū toka i te reo Māori ki roto ki ngā kura katoa. I tae atu tā tātou kaikawe kōrero a Rapaera Tāwhai ki te whakataetae hākinakina nui rawa o te motu mā ngā kura tuatahi, arā ki te AIMS Games i Tauranga, i te rā nei, ana ki te kimi ake i ngā whakaaro o te hunga o reira. Ngā whakataetae AIMS Games, ko ngā taumāhekeheke mō ngā kura tuatahi takawaenga hoki o te motu. E tika te kōrero, ko tēnei te wiki tino whakahirahira mō ngā taiohi nei ki te whakaatu i ō rātou pūrongo hākinakina, engari me maumahara hoki tātou, ko tēnei te wiki o te reo Māori, nā reira, kia kaha tātou ki te kōrero, ki te, ki te piki i te mauri o te mana Māori. E mea ana koe, Nō reira i tukuna te wero ki ngā tauira mēnā rānei he reo Māori rātou. Do you fellas know any phrases in te reo Māori? Kia ora. Tēnā koe. Ngā mihi, that's thank you. Ka taea o te haere ki te whare paku. Whare paku means toilet. I can introduce myself, ko te Liv toko ingoa. Kei te pai. Kia ora, hoi hoi. Mā te aha i tēnā, heoi tērā te whakaaro o ētahi kia whakaturengia te reo Māori ki ngā kura o te motu kia ora ai te reo Māori. Tēnei te wā ka, ka āhei te nuinga o mātou ki te tini te whakaaro mō, ā, mō te reo. Tino ataahua tērā ā mātou reo. Me te aha kei te tauawhitia tēnei taonga e ētehi. Every morning in my classroom we do kia ora kei te pehea koe, so the kids have to do it themselves, they have to respond and talk about how they're feeling and then just in general lots of like e tu, e noho, heaps of stuff and commands. We speak te reo Māori in our school all the time, regularly, so we don't necessarily focus one week on it during Māori Language Week. Yeah, so it's an important part of our culture. We should at least learn it and be open to it because I think it's important for everybody to know. Ko ētahi o ngā kura e whakamahi nei i te reo i tēnei whakataetae tonu. Wētahi o mātou, ko mātou ngā kaiako e whaikaha ana, e ako tonu ana ngā tamariki o tō mātou kura, o Matauri Bay. Nō reira, e te whānau, ākina te reo, ā, āe. He manako te koura i kore ai, ka puāwai rānei. Rāpaera Tāwhai Te Karere.